Шупашкарта Тараватлӑ Чӑваш Ен конкурс-фестиваль вӗҫленчӗ. Кӑҫал пандемине пула наци ӗҫми-ҫимине хатӗрлекенсен тупӑшӑвӗ инҫет мелпе иртрӗ. Фестивале хутшӑнакансем тӳресене мӗнле апат-ҫимӗҫпе тӗлӗнтернӗ? Кун пирки сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Йӑлана кӗнӗ Тараватлӑ Чӑваш Ен фестиваль кашни ҫул республикӑри чи пултаруллӑ кулинарсене пуҫтарать. Вӗсем наци апат-ҫимӗҫне пӗҫерессинче ӑмӑртаҫҫӗ. Ытти регионти поварсем те чӑваш тӗпелӗнчи йӑла-йӗркене пӗлнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӑҫал конкурса Пермь тӑрӑхӗнчи, Питӗр хулинчи тата Чечен Республикинчи ӑстасем хутшӑннӑ. Финала пӗтӗмпе 13 ушкӑн ҫитнӗ. Конкурсантсем тӗрлӗ тупӑшура хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартнипе пӗрлех пӗр-пӗрин паха опычӗпе те паллашаҫҫӗ. Кӑҫал кулинарсен фестивалӗ темиҫе тапхӑрпа иртнӗ. Малтан поварсем чӑваш халӑх апат-ҫимӗҫне пӗҫерессипе мастер-класс кӑтартнӑ. Иккӗмӗш тапхӑрта пуян сӗтел хатӗрленӗ. Шӑрттан, тултармӑш, юнран тунӑ кӑлпасси, хуплу, кавӑн пӑтти, чӑкӑт, турӑх, тӗрлӗ десерт. Нумай апат-ҫимӗҫе асаннесен рецепчӗпе пӗҫернине калаҫҫӗ кулинарсем. Ӑстасен ӗҫне экспертсем, пӗтӗм ҫӗршыври шеф-поварсен ассоциацийӗн тӳрисем хак пачӗҫ. Вӗсем юр-вар тутине, хӑйне евӗрлӗхне, ӑна пӗҫернӗ технологине, илемлӗхне шута илнӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медальпе Чӑваш Республикин кулинарсен ассоциацийӗн председательне Николай Уездная чысларӗ. Унсӑр пуҫне фестивале хутшӑнакансене Чӑваш халӑх, РСФСР тава тивӗҫлӗ артисчӗ Станислав Садальский тата Раҫҫей композиторӗсен союзӗн пайташӗ Игорь Димарин саламларӗҫ. Олег Николаев конкурсӑн пӗлтерӗшӗ чӑваш халӑхӗшӗн пысӑк пулнине палӑртрӗ. Фестиваль наци кухнине аталантарма, асанне-асаттесен йӑли-йӗркине, тӑван культурӑн пуянлӑхне упраса хӑварма пулӑшать терӗ. Чӑваш Республики кухни паянхи кун малалла питӗ пысӑк утӑм турӗ. Мӗншӗн тесен чӑн малтанах ҫак регионтан килнисем кухньӑна курчӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗсем вӗҫсе хӑйсемпе пӗрле ҫак пирӗн кухньӑн, пирӗн ӑшӑлӑхӑн, пирӗн харпӑрхӑлӑхӑн пӗр пайне илсе каяҫҫӗ. Ҫав пайӗ паллах вӗсенче сыхланса юлса ҫитӗнессе шанса тӑратӑп. Ҫакӑ пӗтӗмӗшле илсен пирӗн Чӑваш Республикин туризм потенциалне татах ҫитӗнтерет. Мӗншӗн тесен, паллах, туристсем вӗт-ха хитрелӗхшӗн, историсем килӗш тата лайӑх, тутлӑ апат ҫини те питӗ паллӑ вырӑн йышӑнса тӑрать. Ҫак тутлӑ пахалӑхлӑ апат час-часах нумайлӑха аса илсе юлать. Вара ҫак туристсене каялла килме хистесе тӑрать. Чӑваш тӗпелӗ чӑннипех те тарават, паха та тутлӑ апат-ҫимӗҫпе пуян пулнине палӑртрӗҫ пуҫтарӑннисем. Фестиваль пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх чи лайӑх рецептсен пуххине пичетлесе кӑларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева.